We've come a long way since 58. The outback's now out in cyberspace. There is a school where no child goes. They learn online, no longer radios. And wait for their teacher to call them in. To call them in. On Port Augusta, School of the Air. The children live most anywhere. From Pinnaroo to Old Lake Eyre. Augusta, Augusta, Port Augusta, School of the Air. We're really close in mind and heart, although we live so far apart. From stations miles and far away, you hear us loud and you hear us say. And as each end of year is due, you meet our friends, both old and new, and get together with our teachers too. Augusta, Augusta, Port Augusta, School of the Air. Augusta, Augusta, Port Augusta.